N na Liitul seexoo, n be duwaa la Alamaa fanaŋ ye siimaayaa, a ye ke seex baa ti. A niŋ a karammoo Maa Lamin Suwaane, bii temboo la Brusubi. N be i kontoŋ na baake baake, aniŋ Seex Ibrahima Bama, Faatu Bojang, n be duwaa la i ye baake, wandi diŋolu muta, Ala mu Ala ye i fanaŋ taalu muta. Yoo, assalaamu aleykum, Boloŋ Fofana. Fofana Kaɲi, i fanaŋ bisimillahi. N be a fo la doroŋ, assalaamu aleykum, n be moolu bee kontoŋ na, moo moo niŋ be jiibeeroo la ɲiŋ temboo la, n na kontondiroo be ali ye. Kabiriŋ Gambiya jaŋ ka taa fo Gambiya banta la. Aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu fanalu ka naa jiibeeroo ke le, niŋ programoo ɲiŋ tambita. Bari a ye a ke naŋ nte buka, n maŋ schedule time soto n na programoo la. Wo ka koleyaa kuwo sii moo doolu ma pour ka programoo ɲiŋ jiibee live. Kaatu i la dookuwolu kamma, niŋ i maŋ tereŋ a la, i buka a loŋ ko programoo ɲiŋ be keeriŋ. Oo niŋ i ye notificationoo seni, a ye a tara ite be laariŋ, oo i be dookuu dulaa, i te a jiibee noo la. Bari bituŋ ŋa wo daliiloolu fo jaŋ ne, daliiloo meŋ ye a tinna programoo ɲiŋ time maŋ tara a la, n be moolu bee hakkoo daani la wo la. Bari bituŋ mennu fanalu ye a loŋ ko ali ka naa jiibeeroo la niŋ live tambita, n be ali kontoŋ na, n be ali fanalu tentu la, n be ali jayi la. Ali ka ali la haajoolu mennu bula ka naa ka lamoyiroo ke, n fanalu la domandiŋo la. N na ŋaniyoo mu meŋ ti, wo le mu ko Gambiya kendoo. Aduŋ banku kendoo nenete soto la duniyaa kono. Daamu ye a loŋ ko banku diŋolu be i buloo laa la ɲoo kaŋ ne, ka sii ka bankoo jiibee, a ye taa taamaɲaa wo taamaɲaa diyaata ɲaatonkoo ɲiŋ ye. A ye taama wo ɲaama, wo tumoo bankoo ɲiŋ ye ke naa banku kendoo ti. Banku diŋolu le fanalu ka i wuraŋ. Ŋa banku wo banku je duniyaa kono bii, n be ɲaaboori wo bankoolu fee. Wo banku diŋolu le fanaŋ ye i wuraŋ, ka i la bankoo dookuu. Bankoo la dookuwo duŋ, dinkiraa jamaa, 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 jamaa le bi jee. Bari ite maarii de, ite banku diŋo, niŋ a ye a tara Ala ye responsibility dii i la, fo i ye palaasi muta jee, bankoo diŋolu ka i joo i la kodoo la meŋ na. Dookuwo be i ma, dookuwo meŋ ye a loŋ ko a koleyaata, a sooneeyaata, a tuta ite faŋo le bulu i be dookuwo ɲiŋ muta la ɲaameŋ. Ntelu mennu ye a loŋ ko dookuu te n bulu, bari Ala ye ntolu fanalu ke bankoo diŋolu le ti. Dookuwo be ntolu fanalu bulu pour ka jiibeeroo ke meŋ be bankoo kaŋ. Niŋ meŋ si a fo noo, i ye a fo, bari Ala ye kuwolu sooneeyandi moolu bulu ɲoo to le. A be doo kono a lafita a fo la, kumoo koleyaata a bulu. A be doolu bulu a lafita a fo la, niŋ ate diyaamuta, a jusoo ka bo le. A si naa feŋ fo miŋ ye a loŋ ko a si tanayaa. So, reason jamaalu le bi jee mennu ye a loŋ ko i maarii si lafi ka diyaamu bari i buka diyaamu noo. Bari a maŋ ke komiŋ ko diyaamulaalu fanalu dammaa le lafita bankoo la. Hani, bankoo kanuntewolu be jee le, doolu be jee i buka diyaamu. Bari i la ŋaniyoo niŋ i ka kuwolu mennu taamandi bankoo kaŋ, wolu fanalu mu bankoo kanuntewolu le ti. Bari ntolu fanalu, ntolu mennu ye a loŋ ko Ala ye diyaamoo sooneeyandi n bulu, kaatu i si a fo Mansa Tallaa ye doroŋ ko a baraka, i si Ala tentu a kaŋ. Doo wuluuta, kabiriŋ a wuluuta a maŋ diyaamu fo bii. Ala ye a neŋo kata. Doo bi jee, a wuluuta a taata fo ɲaato, diyaamoo naata koleyaa a bulu. Doo bi jee sondomoo tenkuŋo le te a bulu, wo le ye a tinna a buka diyaamu noo. Woto niŋ Ala ye diyaamoo sooneeyandi i bulu, i si Ala tentu, bari hani saayiŋ fanaŋ i si i hakkiloo tu baake. Kaatu diyaamoo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko n na Mandinkoolu meeta a fo la, a kidi kesoo le mu. Niŋ i ye a bula doroŋ, a ka taa le, a buka muruu noo naŋ kooteke. Aduŋ, kawandilaalu naata a yitandi n na ko, n na ɲiŋ neŋolu, n be kuma wo kumandiŋ fo la duniyaa kono, Ala be n konti boo la a bee la. N na partsoolu bee Ala be n konti boo la a la de. Buloolu niŋ siŋolu dunta ɲaalu, jiibeeroolu mennu ke. Bari neŋo taa, haa, wo be siyaa la le de. Kaatu neŋo ka meŋ fo kabiriŋ somandaa fo wulaaroo, kabiriŋ ite wuluuta, ite ye meŋ bee saata. A tooɲaata wo, a tooɲaa tanata wo, a kuwo kundinto, luŋ be sii la, ite dammaa, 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 ite be ɲaatiliŋ na wo keesoo la, keesoo miŋ ye a loŋ ko wo diyaamoo la keesoo le, wo to i duŋ te bori noo la a ma. Woto n be Ala Mansa Tallaa tentu la. A si n daa sabatindi tooɲaa kaŋ. A kana n fisaalindi ka n bondi tooɲaa kaŋ, ka n londi tooɲaa tanoo kaŋ. A si n sutura, a ye n tanka neŋo la masiiboolu la, aniŋ a la masiiba kuwolu bee. Aniŋ n na n baadiŋ Gambiya diyaamulaa toomaalu bee, surtout n be patiyo meŋ kono, meŋ keta UDP ti. Doo fele a be n jiibee kaŋ jaŋ, n na keekende baa meŋ keta Musa Seydi ti, n be a kontoŋ na baake, ŋa a je le a fanaŋ a be Europe ɲaa wo ɲaa. N ko nte ka ɲiŋ fo Gambiya diŋolu ye le ko, Europe nkoolu niŋ itolu si faasaaroo ke bii ɲiŋ bankoo to, Ntolu duŋ, n be tara la muŋ ne sii la? Kaatu itolu niŋ personal kuwolu le mu, jamaalu le be i kono mennu ye a loŋ ko, alhamdulillahi, i la baluwolu be ɲiiɲaariŋ. Niŋ i saasaata, i ka jaarali kendoolu soto le. Aduŋ i be kodoo dookuu kaŋ ne, i ka a kii la moolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Doolu ye buŋ kende baalu loo, niŋ i dunta koridaa doolu kono ɲiŋ bankoo kaŋ, i buka a loŋ faŋ ko i be Gambiya le. Niŋ a maŋ ke i finti i ye n na siloo jiibee, wo tumoo le i be a loŋ na ko n be Gambiya. Bari i ye koridaalu loo in a way muŋ ye a loŋ ko niŋ i be jee, i ka a miira ko i be banku doo le kaŋ. Bankoolu mennu ye a loŋ ko wolu le developta Gambiya ti. I ye wo bee ke, bari i buka sii noo hani saayiŋ. Gambiya kuwo le mu, niŋ a kuwo waamanta waati wo waati, doolu be suutoo dookuwo la, niŋ i naata i diyaamu somandaa. Mennu be somandaa dookuwo la, doolu be jee diyaamu suutoo. Ɲiŋ bee mu bankoo kanoo le ti. Woto ka ali bee tentu wo la, ka ali jayi. N si Mansa Tallaa tentu, kun fayakunoo, fanoo keta koteke Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ bankoo toomaalu mennu be n daa la. Bari ŋa a loŋ ne ko waati wo waati niŋ fanoo keta, a loŋ ko moo doolu ye laa, wolu maŋ wuli. Mennu maŋ wuli saasaa kamma, n be Mansa Tallaa daani la fo Ala si ali so jaata kendeyaa la. Doolu ye laa, i maŋ wuli, wolu siinoota le, siinoo kuniŋbaloo, Ala mu laakira diyaa laa ali la, kiilaa niŋ saayiboolu horomoo to. Doolu fanaŋ le wulita, i si lafi ka taa i la haajoolu taamaŋ taamaŋ, bari i be detoolu kono, mennu buka moolu mennu be prisinoolu to. N be duwaa la i ye, laɲiniŋo ye mennu samba jee, Ala maŋ ali ɲimmaa bondi la jee. Moolu mennu ye a loŋ ko fanaŋ, kataalu le ye i samba jee, aniŋ i ye kuulu le ke meŋ ye a loŋ ko i maŋ beteyaa. N be duwaa la fo Mansa Tallaa si ali sondomoolu yelemandi, ali si bondi kayira kono ka fita ali la dimbaayaalu ma. Niŋ wo bota jee, n baadiŋolu, niŋ ŋa Mansa Tallaa tentu, aniŋ a la kiilaa sallallahu alaihi wasallam, fo n si n na wuluulaalu tentu, n na wuluulaa ɲimmaalu, ite n fee duniyaa ɲaa wo ɲaa, n na duwaa bee suutoo niŋ tiloo, kaatu ŋa a loŋ ne ko wuluulaa joori te moo bulu la. Moo meŋ Ala ye i naata ate la maafaŋo la. A fanaŋ naata koleyaa takki ɲaa wo ɲaa, i ye i balundi balundiri ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi. I ye i kuluu kuluu ɲaa la, ka a je ko hani i te keeriŋ, i niŋ moolu se sii noo, i se moolu nafaa, bari i kana moolu toora. Niŋ i ye a jiibee, ntolu doolu wuluuta dinkiraalu mennu to, santoo to le mu, aniŋ temboo la, temboolu mennu ye a loŋ ko duniyaa maŋ develop teŋ. Bari i kata kuwolu ke ka a je ko i ye n dundi karambuŋolu to, ka n bondi boolu kuwolu niŋ gaadinto taalu la, ka n dundi ka wakkili, ka n dundi karambuŋolu to, ka domandiŋ karaŋ fo bii, alhamdulillahi. Woto wo le ye a kinna niŋ n siita daa wo daa, n na duwaa ka tara i ye le kulloo to bankee to. Ala Mansa Tallaa ye a la neemoo jamaa jamaa jindi i kaŋ, i niŋ saawante furee toomaalu, n be moolu bee kontoŋ na. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n be n na presidentwo kontoŋ na, His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, n be a kontoŋ na pipeline niŋ kuwo to. Baaba, ŋa i sawma niŋ somandaa la, i niŋ i la dimbaayaalu bee. Bari ŋa i sawma fanaŋ, i niŋ i la executiveolu. N na executive kutoolu mennu ye a loŋ ko ŋa jikoo soto ali to, ŋa palaasoo cika, ŋa a dii ali la. Woto n be duwaa la ali ye. Ali fanaŋ ye ŋaniyoo meŋ soto ka funti naŋ, ka a fo ko ali lafita palaasoo ɲiŋ na. Doolu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu la palaasoolu maŋ faliŋ, doolu bi jee wolu keta moo kutoolu le ti. Bari niŋ i ye a bee combine ɲoo ma, ali la ŋaniyoo mu meŋ ti, wo le mu ko ka UDP samba ɲaato, aduŋ UDP la ɲaato taa, wo le mu ɲiŋ bankoo la ɲaato taa ti. Ŋa a miira silaŋ ɲiŋ wo kayinta fo noo la moolu ye koteke, because action speaks louder than voice. Ŋa a je le ko sanji 27, UDP be siloo meŋ nooma, wo le mu ko Gambia ye ke Gambia kendoo ti. Woto Baaba niŋ a la executiveolu, ali ye wo ŋaniyoo meŋ soto ko ali bi naa la le ka ɲiŋ patiyoo dookuu, puru ŋa prepare koteke ka ɲiŋ bankoo ɲiniŋ, fisaalu ti jee, bataa ti jee, kamfaa ti jee. Banku kuwo le mu, ɲiŋ maŋ ke personal kuwolu ti. Niŋ i maarii la personal kuwolu le mu, i si a fo ko a maŋ jari wala nte la life is okay. Bari bankoo la kuwo le mu, aduŋ moo hirika jamaa le be jikiriŋ na ko niŋ ntolu le tambita, n be ɲiŋ bankoo samba la ɲaato le. Aduŋ wo moolu la jikoo, n nene te wo tiɲaa la. N be feeroo bee ke la, n te kamfaa la, n te ɲoori la, n se fiti, bari n te muru la kooma. Ka a je komiŋ ko n be meŋ ɲiniŋ kaŋ, fo Mansa Tallaa si a dii n na. Niŋ Ala ye a dii n na, Gambiyankoolu fanaŋ ye naa jiibee, n ka meŋ bee fo sanji maa jamaa, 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 i ye naa n na dookuwo jiibee. Inshallahu, Ala mu Ala ye wo ke n bee ɲaa la, horomoo to. Ma Khalifa Suwane, ŋa i kontoŋ baake. N be duwaa la ali ye, bari fanaŋ n be duwaa ɲiniŋ na ali bulu, n na jaakankoolu, Sirifu Kunda, daa wo daa, moo muŋ ne, n be duwaa ɲiniŋ na ali bulu baake. N na Sanuwo kundankoolu, ŋa duwaa ɲiniŋ i bulu suutoo niŋ tiloo, Kebe kundankoolu, n sanawo ɲoolu. Yoo, i ye a start le koteke de, Maalo. Bituŋ niŋ ŋa wo parti diŋ kendoolu kontoŋ, ŋa UDP diŋolu bee kontoŋ. Baadiŋolu, n naata jaŋ ne, bari n na tubaakuwo ye a la kuwolu start le koteke. N be taa la straight to the program, m maŋ a miira fanaŋ n be mee la jaŋ wo ɲaama, kaatu n dookuu waatoolu fanaŋ siita. Bari n faamata programoo la, tana teŋ na buloolu le mutata. N taamata nuŋ, n taata Senegal, n kotoomaalu bi jee futuwo la. A ye dindiŋo muŋ too la n baamaa la, Ala ye wo le fanaŋ mendi, fo a fanaŋ ye kewo soto. N taata ka wolu la maaɲoo bitoo ke. Kaatu wuluulaa wo wuluulaa, denkililaalaalu ka a fo, diŋ wo diŋ la julu le be a baamaa la. So, diŋolu la juloo le ka tara baa la. So, fo i ye taa wo juloo joo. N be duwaa la baake n naa ye, Ala maaɲoo faanooyaa waati, Alamaa fanaŋ ye siifaayaa diŋolu biti. N be duwaa la keemaa ye fanaŋ, Ala mu teebeŋ kambeŋo continuer le teema. Kewo mu n diŋo le ti, musoo mu n diŋo le ti, ntelu la Janka Kunda. Niŋ kewo baamaa denta Faal la, niŋ musoo baamaa denta Faal la. Ntolu niŋ fuloolu le ka ɲiŋ ke. Bari alhamdulillah, a ka baadiŋyaa diyandi le, aniŋ fanaŋ ɲoo kanoo ka wara jee le. Niŋ a fitinoo naata waati doo la, a buka sooneeyaa, bari Ala Mansa Tallaa ye m bee tankandi wo la. Yoo, Kanseku Kamara, Kamara Yeleŋ, i fanaŋ kontoŋ, Umi Sise, Amina, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali kontoŋ. Ko ɲaa kiliŋ wo ɲaama doroŋ, ko ŋa a fo ɲaameŋ na, ntolu de na ŋaniyoo meŋ ti, wo le mu ko Gambia kendoo. Aduŋ Gambia kendoo te soto la, niŋ a ye a tara ko n fanalu bee maŋ wuli ŋa n tewo siti ŋa bankoo dookuu. Bankoo dookuu duŋ maŋ tambi opposition yaa la. Kaatu opposition yaa, ate le mu dookuu ti, dookuu muŋ ye a loŋ ko banku dookuwo ti, i buka i joo, aduŋ i ka tara dookuwo la bankoo ye. Jooroo meŋ mu, wo le mu ko fiscal cash meŋ ye a loŋ ko n na taxpayers money, ka a ke keesoo kono, ka a konti, ka a dii ite la. Wo le wo buka ke. Bari hani wo, ite maarii ka tara dookuwo la bankoo ye. Mama Job, Job Juba, nuyu naa la bu baax. Ite ka tara dookuwo la bankoo ye. Wo le ye a tinna nte waati doo la a ka n jaakali niŋ ŋa a moyi moolu la i ka a fo n ye ko, haa, ali ŋa taa dookuwo la, politikoo banta le. Ali ŋa taa dookuwo la, politikoo banta le, because itolu maŋ a loŋ ko politikoo faŋo, faŋo, faŋo mu banku dookuwo le ti. Niŋ i ko ali ŋa campaign-o bula, politikoo banta le. Wo le mu ka bula motoolu la ka taa mitiŋolu la, ko n ka a ke ɲaameŋ na campaign-o waatoo. Wo ka tambi le de. Wo ka period le soto. Bari politikoo faŋo, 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 faŋo buka tambi. Politikoo le mu banku dookuwo ti. Aduŋ nte ŋa a miira ko niŋ moo bee ɲanta politikoo ke la, moo faŋo maŋ moo sii meŋ ye mansa sindi. Wo le mu ko moolu mennu ye a loŋ ko ye Barrow support kunuŋ, niŋ politikoo ɲanta continuer la, atolu le faŋo ɲanta ka a lead, hani saayiŋ ntolu ye bula ali nooma. Kaatu muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo? Ite jikita moo la, i ye a ke palaasoo kono. Ite ye a miira ko niŋ ite ŋaniyoo be bankoo la, ite ɲanta taa la sii la le, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ. I ka a fo moolu ye ko silaŋ wo kaŋ nte la mansa siita le, is finished. Saayiŋ, nte maŋ taa diyaamu fo la. Woto ite maŋ ke politician-o ti. Aduŋ i maŋ i la politikoo fanaŋ wulindi bankoo la kuwo kamma. Niŋ a ye a tara i ye i la politikoo wulindi bankoo la kuwo le kamma, wallahi ite ye meŋ sindi, ite le ɲanta wo koroosi la ka tambi hani a la opposition-olu ti. Kaatu muŋ ne ye a saabu? I ɲanta i miira la ko i ye kumakaŋolu le fo moolu ye. I ko i ye ko, ali kartewo taa, ali ye a dii n na candidateoo la. I ye daliiloolu fo i faŋo ye, bari i sondomoo kono i ye a loŋ ne ko melu mu tooɲaa ti aniŋ melu te tooɲaa ti. Aniŋ melu si ke noo, aniŋ melu te ke noo la. Bari i ye moolu sondomoolu suuɲaa kalabanteyaa kono, i ye moolu sondomoolu suuɲaa ka naafuloo use, i ye moolu sondomoolu suuɲaa ka tribal language-olu use, fo maarii taata tambita. Niŋ wo tambita, niŋ a tara ko yeloo meŋ ka bori ite baloo kono, ite ye ɲiŋ bankoo kanu le, siinoobaliyaa le be ite daa la de. Siinoobaliyaa baa le be ite daa la. Kaatu muŋ ne mu, luŋ wo luŋ ite le ɲanta ka a loŋ ne ko wo be kuwolu taamandi kaŋ ɲaameŋ. Kaatu niŋ a maŋ tara a taamandi kaŋ ɲaameŋ, a ɲanta taama la ɲaameŋ na, junuboo be jee. Bari fanaŋ maloo be jee, bari diyaamubaliyaa be jee. Bari fanaŋ mankiliyaa, i se moo doolu je, hani niŋ a tara ko i maluta ko muŋ. Ko n na boss ka meŋ fo, ɲakka jom. A ko Sidi ɲakka jom Njaay. Seku Sedi Lee ka meŋ fo, fo niŋ a tara suruwaalu ka meŋ fo ɲakka jom. Ite maarii, m maŋ a loŋ jankoolu ka a fo ɲaameŋ ne. I malu tiŋi jaata le baŋ, ite buka malu feŋ na. Kuu buka i samba dulaa to. Wo tumoo i si naa muru naŋ koteke i ye i daa jaa. Bari tombi nuŋ a be koleyaa la baake le. I ye kumoo fo hadamadiŋolu ye. I ye i sondi kuu la, i faŋo sondomoo kono meŋ te tooɲaa ti. I ye kumoolu fo, i ye i neenee, i ye kodoolu dii i la, i ye kuulu dundi i sondomoolu kono mennu te keeriŋ. I ko i ye ko ali karitewo dii kaari la, i naa karitewo dii. Wo maarii maŋ naa dookuu ke. Ite buka i miira ko m be muru la wo moolu kaŋ ɲaadii le. Bari i ye a loŋ ko ŋa a fo ɲaameŋ, moo meŋ ɲakka jomta. Hani siniŋ, sinigindiŋ, niŋ falindiri keta, wo kuu doo naata, a si naa ye diyaamoo taa, ye a debere debere, a ye debere debere. I ka moolu le je jaŋ, kee baabaa kotoolu. Feŋ maŋ ke i sondomoolu la. I ka finti, i ka diyaamu baa kataŋolu fo, fo niŋ dindiŋolu faŋolu ye a moyi i ka jele. Nte maŋ a loŋ moo siifaalu fo i ka i miira le bankoo. Luŋ be sii la, ite be ɲiŋ meŋ bii la, a bee be baŋ na le. Kaatu duniyaa niŋ i maŋ a baŋ, ate be baŋ na le. Niŋ a maŋ baŋ ite ɲaa la, ite foloo be taa la le, wo tumoo moolu ye naa ite tara jee. Peter Rahman, ŋa i kontoŋ, Ibrahima Gassama, aniŋ Cham Mas. Moolu ye, ite be taa la le, moolu, niŋ duniyaa banta, moolu bee ye naa i tara jee. Niŋ a tara i ka i miira wo la ko ɲiŋ duniyaa kuwo bee be baŋ na le, surtout ite ye palaasoo meŋ taa. Nte maŋ a miira a si jari ite ye puru moo doo la faasaa kamma. I ka finti, i ka kuma baa kataŋolu fo moolu ye mennu te tooɲaa ti. Just like m be a fo la le, m be n faŋ tiɲaandi la le. M baadiŋolu, ɲiŋ ne ye Gambia batandi. Niŋ a naata ntolu oppositionolu la, the same thing. Ntolu te sii la. N te laa la, n duŋ te sii noo la, sako n si girindi. Bari moolu mennu maŋ politikoo fahaamu, Konte siifaalu, niŋ i ye i moyi diyaamu la, wo niŋ i ye i je safeeroo ke la, wo niŋ i ye i je comment la kuu kaŋ meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la responsibility le mu, a daa ye a fail, a maŋ a ke. Ŋa moo doo, nte saayiŋ ko nte buka n faŋ batandi, kaatu moo kalantaŋo la debate, nte buka wo ke. You need to come with genuine debate. Ŋa debate ke, either i ye tooɲaa accept, or i ye a fo ko hani tooɲaa be jee, n na haaju te jee. I don't have problem with that. You can't force people puru ka i forcer ka i sondi ite ye meŋ fo. Bari meŋ be i kono i si a fo moolu ye. So wo le ye a tinna nte niŋ i naata n na page to, thinking ko nte be stressriŋ ne. Haa, ŋa kambaandoo je, a ye a too safee nuŋ jee. A ye comment ke n na page, a ka a fo n ye ko, haa, atolu maŋ keebaalu respect, wo le ye a ke n na, Ala te ali sawoo ke la a ye. N ko n jeleta le, because ate ye a miira Ala ye a sawoo le ke ate ye teŋ. Bari ate ŋaniyoo mu le meŋ ɲanta tara la jee, wo ye tara jee. Ala ye ate sawoo ke ate ye, what is next for him? Ate ɲanta a faŋ ɲininkaa la wo la. I ye Mansa Talla daani kuu la, a ye a ke i ye. Saayiŋ ite la responsibility, ite maŋ wo ke. Who are you? Ite be jumaa le jele noo la, or ite be sisoo konkoŋ na jumaa le? Kaatu niŋ a ye a tara ko i ye Ala daani kuu la, Ala naata a ke i ye, ite fanaŋ ŋaniyoo mu meŋ ti wo kuwo kono, ite ɲanta wo ke la. But not ko ite feŋ fo la i la mansa ye, aniŋ a la dookuulaalu ye puru i ye banku dookuwo ke, bari i be credit koolu saŋ na, i be taa sii la Facebook, niŋ moo mondi ye feŋ fo mansa la kuwo to doroŋ, ite ye funti naa i ye tii wo kaŋ. I be tii la dulaalu to, bari nte la page o to. No, wo maŋ ke nonsense moolu la page o ti. There is no space for you. Hani moo 30 le be jee, moo 25. I am okay with them. Meŋ be n na miiraroo kono, n ka wo le fo. Niŋ ŋa a fo i ye bete maa taa, niŋ meŋ maŋ bete, i si a loŋ ko wo mu seetaani la baaroo le ti. Bari nte la ŋaniyoo mu ka bete maa fo, fo a bete maa si ke noo n na bankoo kaŋ. Bari ite be naa sii la le, moo moondiŋ diyaamuta, i ye wo attack. Moo moondiŋ diyaamuta, i ye wo condemn. Ka a munta ko wolu maŋ right soto ka diyaamu i la bankoo la kuwo kaŋ. Niŋ i ye Barrow le kanu, or i ye anybody kanu wo mansakundaa to, or i be palaasi ɲiniŋolu la wo mansakundaa to, wo maŋ ke moo la haaju ti. Niŋ i maŋ lafi moo le feŋ fo Barrow ye, a fo Barrow ye ko a ye bo palaasoo ɲiŋ to. Bayiri sanji 10 kooma, a be politikoo to le, bari moo buka a la kumoo fo. Bari niŋ i ye a je bii a la kumoo be fo la, a be siiriŋ palaasoolu to, palaasoo muŋ ye a loŋ ko m bee deŋ palaasoo le mu. Aduŋ ntolu le ka a joo, ntolu le a la masta ti. N na tax meŋ ye a loŋ ko n ka a bondi, wo le ka kafu ɲoo ma ka itolu joo. Woto i ka moo meŋ joo, niŋ a be kuwolu ke kaŋ meŋ maŋ ke siloo ti, n te a buloo toromondiŋ noo la, ka a laa kooma, ka a fo a ye ko, ɲiŋ bula, ɲiŋ ke teŋ. N na responsibility meŋ ti wo le mu ko, ka finti ka a fo. Niŋ i ye a lamoyi, fa salaam, niŋ i maŋ a lamoyi, ntolu ka diyaamu banku diŋolu le ye. Kaatu Ala taa koolaa wo banku diŋolu, wolu le ka wuli ka karitewo dii moo la, ka i tambindi moolu bee ɲaato. Woto banku diŋolu, niŋ i ye moo meŋ tambindi, i be dookuwo meŋ na, i buka a ke a ɲaama, wo dasaroolu be keeriŋ dinkiraalu mennu to, Wo te excuse ti ko n ɲanta i tu la jee le, haali ŋa a bula a ye a try. Mansakundaa maŋ ke try kuu ti de. Kaatu i la salary, ntelu nene buka a fo ko ɲinnu be a try kaŋ ne, n ɲanta ɲiŋ salary ndiŋo le dii la i la. Ali faŋolu le ka ali la salary decide, ali ye a samba National Assembly, ali ye a kacaa, ali ye ɲoo faasaa. Ntelu business laalu niŋ senelaalu be siiriŋ, m be ali jiibee kaŋ. Niŋ ali ye a accept ko ɲiŋ ne be ke la, a diyaata ntolu ye, a maŋ diyaa ntolu ye, a ka ke le. Kaatu dipitoolu ka salary soto le. Ministaalu ka salary soto. Mansakundaa dookuulaalu, ali bee ka salary soto. Niŋ ali dammaalu siita, jumaa le ka jumaa la salary propose? Atolu le ye a loŋ, n nene ye wo kuwo diyaamu nuŋ jaŋ ne. Bari meŋ ke naa kummaayaata kuwo ɲiŋ kono, at the end of the day, moolu ka naa agree meŋ kaŋ, ali ka naa agree meŋ kaŋ. Niŋ ali agreeta wo kaŋ, wo le ka taama bankoo kaŋ. Woto niŋ a ye a tara atolu la wo salary buka manke, moo kana a fo banku diŋolu ye ko, ali a domaŋ domaŋ, mansafee, haa, kuwolu bee mu domaŋ domaŋ. Domaŋ domaŋ kuu te ɲiŋ ti. Ite la life be okay. I la family la life be okay. M be joo kaŋ salary la. Surtout niŋ a naata président faŋo la. Hani i la dépensoo, i ka domoroo meŋ ke i la buŋ kono jee, wo buŋo faŋo, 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 ntolu le la buŋo. Dépensoo meŋ ka domo jee, ntolu le la kodoo mu. Ŋa naa muru ŋa i la karijoo londi, i la jaaraloo, i la siti faanoo. Ŋa a je jaŋ ne hani dipiteewolu, i ye 100,000 dii i la le puru siti faanoolu. When farmers, niŋ i ye senoo ke le, i ye i la tiyoo waafi le, i ka denikoo saŋ noo i la musoolu ye, i ka denikoo saŋ noo i diŋolu ye. Ntolu business laalu, businessoo kono le, n ka kodoo meŋ soto jee, n ka bayoolu saŋ wolu to, n ka bayoolu saŋ diŋolu ye wolu to. Bari atolu, ŋa palaasoo dii ali la, ŋa fisamanteeyaa ke ali ye. Motoolu diita ali la, fueloo be ali bulu. Ka denikoo allowanceolu londi ali ye, ka travelling allowanceolu londi ali ye, ka meeting allowanceolu londi ali ye, puru ali ye dookuwo ke. Saayiŋ wo dookuulaa, muŋ ne ye a kenna moolu si naa a fo ɲoo ye ko, ali ŋa a domaŋ domaŋ, haa, ali ŋa a ke domaŋ domaŋ? Domaŋ domaŋ kuu te jee, meŋ ɲanta ke la, ali a ke. Wo le mu n niŋ ali teema d'accordoo ti. M baadiŋolu, n ko fanoo keta, bayiri nte kuwolu mennu be keriŋ, waati doolu n ka lafi doolu diyaamu la le fo wolu ka tambi n kunna. N ka tara busyriŋ, n fanaŋ na private life kuu doolu to, aniŋ n na businessoo. Bari meŋ be keriŋ bankoo kaŋ bii, m be diyaamoo start la wo le la, wo le mu ko ticcaalu la kuwo ti. Saayiŋ niŋ timeoo ye n so, n si naa duŋ issue doolu kono, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ they are concerned to me, bari m maŋ timeoo soto nuŋ puru ka diyaamu i la. Ticcaalu, m bee ye a kalamuta le ko bii, itolu fanaŋ be strike le la. Karambuŋolu daa yeleta kunuŋ fo kunuŋkoo. Kaatu nte faŋo la dindiŋolu, ŋa i ɲininkaa le ko n ye ko, Aisa, Aisa, Bintu, jiyo naati n ye firijoo kono. I ko n ye ko, jiyo naati n ye firijoo kono. A kana sumuyaa baake. I ko n ye ko, naa, i ko ticcaalu maŋ taa karambuŋo to. N naata a moyi King FM, ko ticcaalu be strike le la, i maŋ taa karambuŋo to. Strike de, ŋa wo moyi daa wo daa, i si a loŋ ko i be feŋ ne ɲininkaa kaŋ. Niŋ i ye mansa ɲininkaa kulloo to, mansa maŋ i dankuŋ, wo le ka a kenna moolu ka finti ka taa strike la. Kuu le ka tara keriŋ daal meŋ ye a loŋ ko mennu ka finti strike la, i fanaŋ lafita le mansa ye siŋfaa taa jee. Wo kuu le be ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa le mu, itolu fanaŋ fintita i ye taa siloo kaŋ. Bari n na jikoo to, nte maŋ a miira kafu si wuli bankoo kaŋ ka taa strike la. A ye a tara ko kuwo miŋ ye a loŋ i be a ɲininkaa kaŋ, i niŋ mansakundaa maŋ a négocier. Fo niŋ a ye a tara a keta kuu ti, miŋ ye a loŋ ko, for example, a maŋ mee meŋ keta jaŋ, kabiriŋ i ye Baabaa la komandoo muta, i ɲanta a bula la 72 hours. Bayiri i ko n na constitutionoo ye wo le fo. Bari i naata a tambindi a la. Aha. I ye a bula. Ŋa a je ko i ye a muta, i ye a tambindi luwaa la timeoo la. Bari i ko i ye luwaa doo le fanaŋ taa ka a use jee ka a je ko a si tambi noo le 72 hours la. Bari muŋ ne ye moolu kamfaa, wo le mu ko daliila jumaa le ye a kenna i ye a muta. Daliiloo le meŋ ye a ke n na i ye a muta. Aduŋ niŋ i ye a muta, itolu fee a ye tooɲendiroo le ke. Niŋ banku diŋo ye bankoo moolu tooɲee, janniŋ i be a sindi la dulaa kiliŋ, a samba kiitoo la. Bari n naata a je i maŋ a samba kiitoo la, a be siiriŋ dulaa kiliŋ, wo le ye moolu kamfaa fo moolu fintita. N si sampuloo taa in Senegal, kabiriŋ wolu fanalu ye i la wo gerewu baa ke nuŋ. Wo fanaŋ mu wo le ti, i ye moolu tuumi tuumiroo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ koyi i ma foloo, i maŋ a samba luwaa la, i lafita semboo ke la a kaŋ ka a soroŋ. Bankoo diŋolu funtita. Bari niŋ a naata ɲiŋ strike koteŋolu la, noosoolu ye strike ke nuŋ jaŋ ne. Ŋa a miira ticcaalu ɲiŋ ne mu i la siiɲaa fulanjaŋ faŋo ti. Bari ɲiŋ bee i ka tara feŋ ne demand kaŋ mansakundaa bulu, i kese buka bo jaba to jee, wo le ye a ke n na i ka naa finti. Good morning, Honorable. You have the same name with my beloved grand. Okay, Martina Touré. Okay, okay. Thank you, Lamin Sanneh. A bara, n toomaa maŋ ke Sanneh ti kay, n kontaanita baake. Kaatu Sannehkundankoolu wolu mu domorilaalu ti. Ticcaalu nene ye strike ke le nuŋ. If I can fully remember. Noosoolu fanalu ye a ke nuŋ. Bari i ka tara feŋ ne ɲininkaa kaŋ mansakundaa bulu. Kese buka bo jaba to, wo daliiloo le ye a saabu, i ka finti ka strike ke. Sit down strike. Ate le kenaa diminta silakaŋ strike ti. Kaatu Gambia la silakaŋ strike felenti. Niŋ i funtita, ɲaa ye a je le moolu mennu fintita komandoo la kuwo la, Baaba la komandoo la kuwo la. Billahi wolu n kumboota le. Muŋ ne ye n kumbondi? I be i la kayitoo karaŋ kaŋ, i be a karaŋ kaŋ, fo i kneel down ta duuma. Ɲiŋ paaraalu ye ɲiŋ fondinkewolu je kneel down riŋ duuma, i ye tear gasoo fayi i kaŋ. N baadiŋolu, Gambia diŋolu, ali la brothers, ali la sisters, ka taa ka n na niikuyaa yitandi, i maŋ feŋ feŋ taa meŋ be moo toora la. Ka i bula doroŋ i ye i la niikuyaa express. Jumaa le be a fo la ɲiŋ bankoo kaŋ, we are not back to dictatorship? Muŋ ne ye a ke n na ntolu te Barrow kumandi la ko Barrow is a dictator? Kaatu fo moolu ye a miira ko dictatorship wo, Ala ye a dadaa le specially ka a dii moo doolu la. Hani, ɲaatonkoo meŋ siita, niidiyaa meŋ diyaata i ye, i ka wo le ke i la banku diŋolu la. Niŋ meŋ ko a be a la miiroo naati la, wo kuu keta a la, a lafita express la, ite ka a ye wo te ke la jaŋ. I ye a la ɲantoo sisi a buloo kono, ite mu dictator le ti. Woto Barrow is qualified puru ŋa a kumandi ko Barrow is a dictator. Siiɲaa jalu le, ɲiŋ paaraalu be ɲiŋ tilimbaliyaa siifaa ke la n na banku diŋolu la. Niŋ kuu ye i jaakali, kuu ye i dimiŋ, i funtita i keebaa yitandi la duniyaa bee la. I ko i ye a te ke la. I be i dee la le tuk, i ye sii, i niŋ i la niikuyaa. Atolu ko wo maŋ ke dictator ti? Bari saayiŋ ɲiŋ ticcaalu mennu ye a loŋ ko i felenti siiriŋ suwolu kono. Paaraalu, ali maŋ taa i nooma, ali ye i tear gas. Ali ɲanta taa la wolu fanalu nooma le. Bayiri niŋ banku diŋolu ko meŋ maŋ diyaa itolu ye, i be i la waasiidaa yitandi kaŋ mansa la, wo le ka kuuyaa itelu ye. Fo ali la boss ɲolu ka ali fo ali ye ko, ali taa jee, ali ye tear gas fayi i kaŋ. Ali taa ticcaalu nooma i la suwolu kono, ali ye tear gas fayi i kaŋ. Mansakundaa meŋ lafita bankoo dookuu la, meŋ maŋ ke dictator mansakundaa ti, ka moolu bula fo i ye actionolu taa, wo tuma i fanaŋ ye i la actionolu taa. Wo ka negotiationolu ke aniŋ a la banku diŋolu. Ŋa noosoolu taa je jaŋ ne, i ye semboo taa i ye a jaayi i kaŋ. Wo fanaŋ be tara la Barrow la recordoo kono le. Aduŋ wo fanaŋ ye a qualifyindi ko a mu dictator le ti. Bari noosoolu ɲinnu ye i la balambaayaa yitandi, i ye sit down strike ke. Instead of i niŋ i ye negotiate, doo ye doo bula, doo fanaŋ ye doo bula, ali ye kambeŋ puru bankoo ye taa ɲaato, i balanta wo la. I kamfaata wolu kamma, ka i suspend. Nte maŋ a loŋ wolu faŋolu la kuwo be nuŋ ɲaa. Bari Gambia le mu, niŋ kuwo meŋ maamanta, n ka wo le saata, ŋa a saata, ŋa a saata, ŋa a saata, niŋ wo tambita, a tambita, ŋa kuu doo fanaŋ bayindi. N buka n na problem solve noo. N buka n na problem solve noo. Woto ɲiŋ ticcaalu fanalu mennu ye a loŋ ko bii i be siiriŋ suwo kono, Foloo foloo ɲiŋ ɲanta ka Mansa kamfaa le ka a maloo. Ŋa a fo n na programoo to ko President Barrow, i la yaamarilaalu buka i yaamari kuu ke. Bari nte buka i blame de. Bari nte kundiŋo maŋ ke feŋ ti. Bari niŋ moo ye i yaamari, n ka i la yaamaroo moyi le, ŋa talla n kiliŋ niŋ n na kullaaraŋo. Janniŋ i be sii noo la. Miiroo meŋ te kuŋo kono, hani footballoo le fisiyaata wo ti. Football kenseŋo. Janniŋ i be laa la, i ye miira wo kumakaŋolu la. N ɲanta muŋ ne ke la? Ɲiŋ ye meŋ fo n ye, fo beteyaata le baŋ? I fanaŋ ka moolu la kuwolu tenteŋ. I ye doolu drop. Mennu beteyaata i ye wolu taa. Wo le ye a tinna nte advice i si a blame, bari dandulaa ka tara a la. SOCOP adviser mennu mu ɲinnu ti, ɲinnu mu political adviser le ti, puru Barrow, i be a fo la a ye ɲaameŋ ne, i be meŋ ke la puru i ye tu siiriŋ semboo kono. Wo niŋ adviser muŋ ye a loŋ ko a be i yaamari la bankoo taamandiri ɲaa la, wolu maŋ kiliŋ. Wolu maŋ kiliŋ. Semboo taa, i ye a make sure ko i ye balaŋ ɲiŋ na, kaariɲoolu ye sii, i kana finti, i kana ɲiŋ fo, i la diyaamoolu control, ali internetoo ke teŋ, ite ka tara wo siifaa dammaa la puru wo mansa be sii la ɲaameŋ na a ye ke dictator ti. Bari i nene buka sila kendoo yitandi a la ko, n be bii kono, saama bi naa la le. Kunuŋ ne ŋa, kunuŋ ko n be a jiibee kaŋ Buhari, i ko niŋ a ye presidentyaa ɲiŋ baŋ, a ɲanta taa la stay la daameŋ na. A be dinkiraa le yitandi kaŋ moolu la. Ite presidentoo, bayiri i taata fo i futata last stage of i la baluwo kono, palaasoo meŋ warata palaasoolu bee ti, ite taata jee le, moolu be a soto, bari ite futata jee le. Ite saaɲiŋ, ite la miiroo niŋ wolu la miiroo ɲanta fata la le. Ite la miiroo ɲanta ke la muŋ ne ti, after presidency. Niŋ n na presidentyaa banta, nte ɲanta muŋ ne ke la? N be ɲiŋ presidentyaa meŋ kono, n ɲanta hakkiloo tu la muŋ ne to, so that niŋ n na presidentyaa banta, n ɲanta tara la miŋ to le. Ite la calculationoo bee ɲanta ke la wo le ti. Because moo bee be opportunity soto la koteke to come back and do certain things, fo a ye tu ite la. Woto wo kamma ite hakkili tuubaa le tarata i bulu. Ɲiŋ nte presidentoo ɲanta kamfaa la kuwolu meŋ la, a buka kamfaa wolu la. A niyoo ɲanta kuyaa la kuwolu meŋ la, a niyoo buka kuyaa wolu la. Niŋ i ye presidentoo je kamfaa la doroŋ, a la podiumoo to doroŋ, a loŋ ko UDP lemu, baabaa niŋ a la UDP. Wo dammaa le ka ɲiŋ presidentoo kamfandi. Bari niŋ a maŋ ke wo le ti, kuwolu mennu bee be ke kaŋ bankoo kaŋ, aduŋ Mr President, kuu maŋ ɲaŋ ne kamfaa la, ka jiki moo la, ka a tomboŋ, ka a ke palaasoo to. A ye balaŋ par, a buka palaasoo ɲiŋ dookuu. Hani saaɲiŋ Bajo kaŋ i la naafuloo la. Ite too be kuyaa kaŋ wo kuwo kono. Kuu maŋ ɲaŋ ne kamfaa la ka tambi ɲiŋ na. Kuu maŋ ɲaŋ ne dimiŋ na fanaŋ ka tambi ɲiŋ na. I la ministaalu, we gave them all the opportunities. I la salary warata, siyaata. I la per diemoolu, i buka luusu wolu la. Motoolu be i bulu, fuweloolu be i bulu. Niŋ i la minista meŋ ye dookuwo ke fo kari kiliŋ or two, even 2 weeks, fo atolu buka cabinet meeting soto baŋ? They should come and report it at the cabinet meeting. Koleyaa kuwolu niŋ developmentolu mennu ye soto i la dinkiraalu to, i ɲanta naa la le ite le i la boss ti, because moolu ye karitoolu fayi ite le, i ko i ye karitoolu fayi ite le. Bari nte duŋ maŋ soŋ hani saayiŋ. Ite le bi jee. Saayiŋ i be jee meŋ to jee, ite le ye ɲiŋ moo kaari kumandi ko ɲiŋ education minister. Bari ate la diyaamoo be keeriŋ, musundiŋo ɲiŋ. Cecilia Cole le mu baŋ? I don't even remember because i ye a loŋ jaŋ, Mansakundaa be wo, niŋ i buka kuu ke, moo buka i loŋ. Moo, i buka feŋ ke. Niŋ i taata strict fonkoo la bii, ko QTV la wo maanoo ka meŋ ke, i ye moo jamaa ɲininkaa ɲiŋ minista too faŋo la. Moo meŋ be a fo la, niŋ a tambita saba la, out of 25, i si a loŋ ko a ye Ala tentu le. Ite le jikita a la, i ye a tomboŋ moo 1 million niŋ feŋ kono. I ko a ye ko n felente ŋa ɲiŋ education palaasoo karafa i ma. Niŋ a ye a tara ate la ministry kono, dookuwo be ɲiŋ Mansakundaa, atelu la cabinet meetingo, i ɲanta ka kuwo report i ye le, so that i se kuwo loŋ, ali be sinfaaɲaalu mennu taa la, ka balaŋ kuu doolu kana ke. Kaatu ɲiŋ dindiŋolu mennu be siiriŋ bii, i maŋ taa karambuŋo to. I la hakkoo le be i la. Ite president, i niŋ i la alifaalu. Ite la time o, i ye opportunity dii i la le, i ka taa karaŋ muŋ to, i ka ticcaalu tara jee, i ka karaŋ. I ka karaŋ. Nte la time o, n ka taa karaŋ muŋ to le, n ka ticcaalu tara jee, n ka karaŋ. Muŋ ne ye a ke n na ite be presidentyaa la, dindiŋolu mennu ye a loŋ ko innocent children, i ɲanta tara la bii karaŋ buŋ kono ka karaŋ, i maŋ taa? Feŋ moo saabu, fo mansa kundaa meŋ be siiriŋ kunna. Keebaa Lansana, bari n faamaa te moyi la le. I will run wo, I will run. Ite mansa bii, ka a je ko ɲiŋ dindiŋolu bee la hakkoo be ite le la. I be siiriŋ suwolu kono, i maŋ taa karaŋ muŋ to, i ɲanta ka mennu karaŋ. Ali na last results jiibee a keta ɲaameŋ na. Kabiriŋ corona dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye feeroolu bee landi kodoo be use la ɲaameŋ na education. A nafaa naata ke muŋ ne ti? N siita jaŋ ne ko ticcaalu be teaching ke la radio le to, dindiŋolu ye sii i ye i lamoyi. I be a ke la tele le to, dindiŋolu sii i ye i lamoyi. Ka ɲiŋ naafulu jamaa baa kataŋolu cika, ka a dundi wo projectolu to. Resultsolu naata ke ɲaadii? I maŋ beteyaa. Kaatu itolu ɲanta ka strategy meŋ landi. Bankoo ɲiŋ faŋo, strategy, ka strategy fo i daa la, aniŋ ka a implement. Wo le ka ke big problem ti i buloo kono. Wo le ye a ke n na n ɲanta ka koroosiroo ke niŋ n be palaasoo dii la moolu la. Ali ŋa londoo jiibee de. Ali ŋa londoo jiibee. Fahaamoo ka bankoo samba ɲaato. Bari niŋ a ye a tara ko ite ye meŋ sindi, a la fahaamoo maŋ wara bankoo la dookuwo la kuwo to. A naata moolu cika, moolu mennu ye a loŋ ko a ye i sansaŋ a faŋ na. Ate niŋ wolu bee mu faa fisa niŋ faa kaawa kuu le ti. Moo maŋ fisiyaa moo ti. Yuufuu niŋ yaafa aniŋ madi kafayaa. Wolu te ite yaamari noo la kuu la, meŋ be bankoo samba la ɲaato, because i fanalu maŋ a loŋ. Ite faŋo fanaŋ maŋ a loŋ. Saayiŋ wo le ka n dundi ɲiŋ problem siifaalu kono. Bari niŋ wo nte, ticcaalu be meŋ ɲininkaa kaŋ, janniŋ i be sii la fo i ye strike ke, mansakundaa, i maŋ ɲaŋ na semboo jiibee la ko ka a fo ali te diyaamu la i ye, wo ali te action taa la i la kuwo la, ali be a bula la le meŋ diyaata i ye a ke, i si a je ali niŋ punishmentolu ye naa. Hani ko ali ye meŋ ke noosoolu la. Wo maŋ ke ɲaatonkayaa kendoo ti. Ali ye a loŋ ne ko somandaa atolu ka wuli le ali ye taa sii ali la officeolu kono. Ɲiŋ ticcaalu le ka wuli ka taa karaŋ buŋolu to. Feŋ maŋ koleyaa duniyaa dookuwo ti meŋ ye ticcayaa sii. Nte ka wo fo le. Because kuluuroo le be jee aniŋ karandiroo. Aduŋ dindiŋo be temboo meŋ to, m bee ye dindiŋyaa ke le, ŋa a loŋ ne fanaŋ dindiŋyaa be ɲaameŋ. Kaatu parentsoo doolu felenti m be n na suwolu kono. Hani short period meŋ ye a loŋ ko n niŋ diŋolu ɲanta ka a spend together, n ka hati i kamma, n ka bundaalu soroŋ, moo jaŋ la bedroomoo ye tele soto saayiŋ, just to avoid your kids, ite ye taa tele jiibee la. Wo short periodolu faŋo kono niŋ i ka meŋ spend. Saayiŋ niŋ i wuluuta ko, dindiŋo faŋo be 2 years o sii la daa wo daa, they are thinking of taking him to kindergarten. Sanji 2. I be wo suusundiroo meŋ faŋo la, ite baa, i be hawujiriŋ puru a ye sanji 2 sii, i ye a samba kindergarten. A ye taa jee. Niŋ a taata jee, i be a domorindi la, i be a kuluu la, i be a karandi la. Feŋ saba i ka wo le ke. I ye taa ɲiŋ higher institutionolu, ama higher tertiary schoololu to. I ye taa tara sunkutoolu ye futa tembe la, temboo meŋ ye a loŋ ko duniyaa kuwo bee ka ke itelu ɲaa kono diamondolu ti, a bee ka tara sign kaŋ ne. I ye wolu fanalu moo 50 dajale classoo kono. I ko i ye ko ɲinnu i be i kuluu la le, i ye i karandi, i ye i tilindi siloo la. Kuu maŋ koleyaa ti. I ka tara diyaamu la, doolu ye i dankuŋ na, doolu be i ciibu la, doolu be i kooma kuma la. Ticcaalu ka kuwo bee le encounter studentolu bulu. Woto i jooraŋo te ntolu bulu. Mansakundaa, niŋ i lafita i la bankoo ye ke banku kendoo ti, i la education. I ye a loŋ ɲiŋ bankoo faŋo diyaamoo le koleyaata, because i buka a loŋ i be part jumaa le maa la, a bee le be tiɲaariŋ. Bari bii m be education na kuwo le to. I ɲanta i ɲaa tiliŋ na education na. Nte kundiŋo HTC, ama PTC certificate o be m bulu. But I'm no more a teacher. Moo jaŋ le miŋ ye a loŋ ko I taata fo i ye PTC ke, HTC ke, and they are not teachers in this country. It's many. Kaatu muŋ ne keta? I ka a je le ko dookuwo ɲiŋ ne siyaata a nafaa ti. Nafaa te a la. Aduŋ mansakundaa ɲanta concentrate la education kaŋ ne puru ka bankoo la taamandiroolu faliŋ dinkiraalu to. Because through education, londoo, wo le ka palaasoolu taamandi, surtout m be duŋ kaŋ ɲiŋ duniyaa kutoolu mennu kono. Ɲiŋ telefonoolu felenti, niŋ moo maŋ taa school, puru i ye a manage faŋo a koleyaata le. I be tara WhatsApp dammaa le, hello, naa waa doolu faŋo, i ka moolu la nataaloolu le jiibee, ka a loŋ ko ɲiŋ mu tiidala nomba le ti. Wo bee mu londintaŋyaa le ti, i maŋ taa karambuŋolu to. So karambuŋo, karaŋo, a be ke kaŋ feŋ ne ti ɲiŋ duniyaa labaŋo muŋ ye a loŋ ko moo a be difficult la baake i ye survive niŋ i maŋ domandiŋ suutee karaŋo kono puru ka i la duniyaa balundi. A fiita ali le baŋ, saayiŋ niŋ fiita ali, kayitoolu ka naa, motoolu ye i dadaa kayitoolu meŋ la. Niŋ a tara i karanta, ite fiita, i si sayi noo wolu kaŋ ne, i ka i read, ka a jiibee niŋ i be i la fiitaa dookuwo la, a be i maakoyi la ɲaameŋ na. Kapentaalu fanalu wo ɲaama. So dinkiraa meŋ ye a loŋ ko bii ite be dookuwo ke la jee, ite suula la londoo la jee, i ye a loŋ bulloo faŋo te wo fo la. Saayiŋ wo la sketch plan, everything, a bee mu safeeroo le ti. Moo buka wuli saayiŋ doroŋ ka bulewo kolandi, ka potopotoo ke a kaŋ, ka bulewo kolandi, ka poto, planoolu le ka naa. So bankoo meŋ maŋ londoo soto, wo bankoo te taa la hani dulaa to. Mansakundaa, you guys are playing with fire because ali be play kaŋ bankoo la niijii dulaa le la. Meŋ ɲanta ɲiŋ bankoo samba la ɲaato. I maŋ a je ɲiŋ sila dookuwolu mennu be keriŋ, ali ka taa Senegal le, ka wolu la dookuulaalu taa ka i naati. Wolu ka wo londoo taa le, i ye a karaŋ fo a ye koyi i ma fer. I ye i la bankoo dookuu, i be i la bankoo dookuu kaŋ, saayiŋ niŋ ntolu suulata dookuwo la, n ka taa wolu le kamma. Aduŋ dindiŋolu be m bulu mennu ye a loŋ ko hakkili yiriwoo be i la, puru itolu fanalu ye wo dookuu siifaalu ke noo, but opportunities are not given to them. University siiɲaa jaŋ le itolu fanalu ka strike wulindi jaŋ. Gambia kuu le maŋ beteyaa. Bari m be meŋ fo la ali ye, mansakundaa, surtout president, wuli, i niŋ i la Minister of Education, ali niŋ ticcaalu ye diyaamu. I be meŋ demand kaŋ, niŋ ali maŋ a bee ke noo i ye, ali si meŋ ke noo i ye, ali niŋ i ye wo negotiate. So that dindiŋolu ye bo siiriŋ suwolu kono, i ye taa karambuŋo to. Hakoo le be n niŋ ɲiŋ diŋolu teema. Hakke baa kataŋo le be n niŋ ɲiŋ dindiŋolu teema. Aduŋ i te moolu forgive la, niŋ ntolu kanata samaa dabandiŋ koroo to ma. Ite bota naŋ Manka Mankunda, i ye i dii moo doo la, i be jee karanta fo i jiita. Fo i felenti i keta president ti. Hani saayiŋ wo Manka Mankunda village to, dindiŋolu be jee, wolu fanalu be struggle kaŋ to go to school. Wolu la ticcaalu buka taa puru ka i karandi. Ko i be strike le la. Do you think, Mr. President, that is fair? It is not fair at all. Aduŋ niŋ kamfaa kuu ka ke la, kamfaa maŋ tambi ɲiŋ na. Kamfaa maŋ tambi ɲiŋ na. Ali kana ticcaalu ɲinnu fanalu kari i la dookuwo kaŋ. Niŋ i ye a je tubaabu dookuwo faŋo waati doolu, niŋ i ye i miira i kuŋo ka lafi la tayi la. Mennu ka bataa dookuwo kono, wolu le la salary ka dooyaa. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Ɲiŋ ticcaalu, noosoolu, ɲiŋ polisoolu. Bari m maŋ paara polisoolu fo de, paaraalu ŋa itolu bondi n na kuwolu kono le. Ɲiŋ feŋ saboolu, i ka bataa meŋ ke, i buka wo salary soto. I maŋ a je niŋ moolu be dookuu dulaalu bula la, i ka jelu le bula? I la dookuwolu diminta. Bari salary maŋ beteyaa i la. Wo le ye a tinna niŋ kabiriŋ nte be teaching la, i ka dindiŋolu ɲininkaa le, fonkol subject doo le mu, ŋa a miira SES lem de. Haa, i ka dindiŋolu ɲininkaa le, puru niŋ itolu keebaayaata, i lafita ke la muŋ ne ti. Bari niŋ 50 people be wo classoo kono, haa? Niŋ dindiŋ kiliŋ be jee meŋ ko a lafita ke la teacher ti, a loŋ ko a faamaa mu teacher le ti, maybe. Wo ka a encourage. Bari waati doolu the whole class i si moo ɲininkaa jee le, niŋ ali keebaayaata ali lafita ke la muŋ ne ti, moo buka tara jee meŋ ka a fo i lafita ke la teacher le ti. Because i ye a loŋ ne ko teacheryaa ɲiŋ, a nafaa le dooyaata. Niŋ nafaa bi jee, fo niŋ Ala ye i joo nafaa de. Because moolu ye teacheryaa ke jaŋ ne fo i kuŋolu koyita. Hani i fansuŋ koridaalu faŋolu ka a soto is a problem. Kabiriŋ Social Security fintita nuŋ puru ka korodaalu dii ticcaalu la, i ka kunkuŋ tomboŋ jawo maaɲaa la le. Ka moolu jiibee jumaalu le be kuwolu teema. Niŋ i naata a jiibee doolu bi jee wolu ye a soto. Kodi sotobaliyaa ka a ke naŋ, i ka buŋolu loo mennu ye a loŋ ko niŋ i ye a je estate ɲiŋ to, i niyo faŋo ka toora. Doolu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu muruta le ka wo korodaalu sayiŋ ka waafi. Because of baluwo be koleyaariŋ i bulu. I si salary lafaa ke, kabiriŋ last salary lafaa, nte ŋa a fo ko, mansakundaa niŋ a be salary lafaa la, a ɲanta a jiibee la le. Structure ɲiŋ, i ɲanta wo le faliŋ na. Moolu mennu ye a loŋ ko i la salary maŋ feŋ sii, i la dookuwo warata a ti, i ɲanta wolu le la salary lafaa la, atelu mennu be higher positions, atelu ye tu ali nooto. Kaatu with all that fat salaries ali ka meŋ soto, ali la padiyemoolu, ali buka ɲina i la. Ali ka kalabanteeyaa ke ka ali la musoolu, niŋ ali diŋolu, niŋ ali teerimaalu, niŋ ali la politician mooɲoolu taa ka i dundi travelling system o ɲinnu kono, puru i be kodoo soto la ɲaameŋ na. Bari ɲiŋ ticcaalu niŋ ɲiŋ noosoolu niŋ ɲiŋ polisoolu, i buka per diem soto, i buka travel, tus. Workshop ndiŋ ne mu, niŋ kodoo naata ko i ɲanta ka i train le, i ɲanta ka World Bank ye sponsor naati puru i ye workshop olu ke, i ye ticcaalu ɲinnu train, i si i la workshop kodoo, i si wo project kodoo ɲiŋ foloo taa, i ye taa moto baalu saŋ i ye a dii project coordinator la. I ye taa hoteloolu taa, i ye workshop o ke jee, kodoo muumee bee ye taa hoteloo niŋ domoroo to. So that ɲiŋ ticcaalu niŋ i be sayi la suwolu kono, kodindiŋ i ka wo le cika i ka a dii i la. Aduŋ itolu le mu the beneficiary ti. Itolu le be train kaŋ, itolu le ɲanta feŋ soto la during that train, i be meŋ samba la ka i la family deemaa la. Bari i la projectoolu buka wo funtindi de. I la projectoo bee, i ka a bee samba hoteloolu to foloo foloo, niŋ hoteloo ɲanta joo la 100,000, i ye a ke project kayitoolu to ko 150,000. So that 50,000 wo si ke itolu la bonus ti. I ye moto kutoolu saŋ, moto hani jaŋ 500,000. I si good recondition soto noo le. Instead of i ye wo saŋ coordinator ye, i te wo ke la de. One point something million, 3 million, i be wo le cika la, 5 million, i ye wo moto kitiŋ kitiŋolu saŋ, projectoo kodoo ye baŋ fereŋ. Wo le la ticcaalu la life a buka feŋ ke noo. I la life buka improve noo. Because every facility meŋ ɲanta wolu la life improve la, itolu faŋolu le ka i siŋolu loo wo kaŋ. Ite kana a soto. And now the sad part is, ticcaalu ka train daameŋ na Gambia College, i ye a privatize. Kabiriŋ ntolu be Gambia College, i ka n joo le 550 dalasis. Wo tumoo, nte mu 2002 batch le ti. 1999, 2002 batch. I ka 550 dii ntolu la as a stipend. I ye muru kota ke. I ye accommodation o dii moo doolu la because m bee maŋ kuŋ college o kono. Bari i la wo stipend o faŋo, i ye karambuŋo joo n ye, i ye muru kota ke, i ye stipend o dii n na, n lafita wo le fo la. Mennu ka stay campus, i ka deduction o ke wolu le la stipend o kono puru i la domoroo. Bari i ka daasaamoo dii i la, i ka kontoŋo dii i la, i ka siimaŋo dii i la. Aduŋ m be stayriŋ dormitory ɲiŋ to, jiyo be jee, kuraŋo be jee, a buka kuntu. Niŋ kuraŋo taata college, a buka mee fat a ye muru naŋ. Fo labaŋ Brikama la surrounding ka a fo ko mennu be college line o to, wolu buka fo kuraŋo la. At the same time, bari bii college, i buka stipend dii i la, in fact, i faŋolu le ka i la karambuŋo joo. I faŋolu le ka i la karambuŋo joo. Under your leadership, President Barrow. Saayiŋ mennu ka i fansuŋ karambuŋolu joo, ko n ka karambuŋo joo n na dindiŋolu ye ɲaameŋ na ɲiŋ karambuŋ doolu to. Wolu la ticcaalu le be siiriŋ suwo kono la, i maŋ tara karandiroo la because of mansakundaa. I ko i ɲanta ka i la kodoolu mennu dii i la, i be balandiŋ wolu le fee. Ŋa meŋ moyi King FM. Muŋ ne ye a ke n na, ali te i la allowanceolu dii la i la? Why? Aduŋ atolu la allowanceolu, a buka manki. Hey, wo le ye a ke n na atolu civil servantsolu, Ali maŋ tara politikoo kono puru ka diyaamu ka taa mitiŋolu la. Bari ali fanalu ɲanta ka a loŋ ne saaɲiŋ, ali ɲanta mansa meŋ sindi la, aniŋ ali ɲanta mansa meŋ support la. Hey, moolu bataata le. Niŋ opportunity te ali bulu ka mitiŋolu kumandi, ka taa mitiŋolu to, ko ntolu politicianolu, bari atolu le intelligenta ntolu faŋolu ti. Ali be systemoo ɲiŋ kono le, ali ye ali la salary loŋ ne, ali ka meŋ soto, ali ye a loŋ ne fanaŋ i ka kalabanteeyaa meŋ ke ali la, i faŋolu la per diemoolu nene buka manki. Bari atolu ɲanta ka feŋ fendiŋ soto ali la allowanceolu to, i ka tu i siŋolu loo le kaŋ, kabiriŋ health ministry, ka naa education. Wo le ka i niŋ i dundi ɲoo la. Noosoolu fintita jaŋ ne, i ye a fo moolu ye i maŋ soŋ i la allowance dii la. Ɲiŋ COVID naafulu arahamaanoo meŋ bee jiita, noosoolu maŋ feŋ enjoy jee, aduŋ itolu le la area mu. Itolu le be kuwolu bee ke kaŋ nuŋ saasaatoolu ye. Itolu le la life be risk. Bari mennu be siiriŋ taabuloolu kaŋ. Kumba, accu de. Accu. Mi finani tawo ka saren do. Itolu faŋolu mennu ye a loŋ ko they don't do nothing. N si a fo noo nothing. Itolu, they were not affected. Wolu le ye ɲiŋ COVID kodoolu domo. Bari noosoolu mennu ye a loŋ ko they were directly affected, itolu saasaatoolu, itolu le be i kunna nuŋ. Itolu le la life be risk. Ka kuwo bee ke, wolu le maŋ feŋ fendiŋ soto COVID kodoo ɲiŋ kono. No, sometimes civil servants olu, wallahi ko, unless the civil servants smart garden. Sanku, tenku ye a moyi, fanoo maŋ ke jaŋ foloo. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti, niŋ i ye a je i ka duŋ ɲoo la doroŋ, a loŋ ko i ka sii wolu la ɲantoo le kaŋ. I ka lafi ka i nakari le, wo i ka i nakari le faŋ. I ɲanta ka meŋ soto, i buka soŋ na ka a dii i la, ɲiŋ ne ka i niŋ i dundi ɲoo la. Ali bale faa Gambia diŋolu ye. Ali ye a loŋ ne ko ɲiŋ teacher la salary, atolu ka meŋ soto ali la per diemoolu to, kari kiliŋo kono, wo le siyaata ɲiŋ teacher la salary ti. Niŋ ali ta travelta, kuwo kundiŋ hani meŋ maŋ jale tii la, ali se tii wo kuwo la. Fonkoolu keta jaŋ ne, kuwolu exposeta jaŋ ne ŋa i je le. Kabiriŋ sport minister niŋ a la musoo bee ye per diemoo claim 100,000 plus, ka taa footballoo jiibee. Aduŋ ye a loŋ wo dammaa le exposeta, meŋ maŋ expose wo le siyaata. 100 and something thousand for Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. mennu be teaching la, niŋ i ye a je wolu ye 100,000 soto, a loŋ ko i taata credit union le ka taa taa jee. I tara a joo la fo i kuŋo ye koyi. Wolu la domandiŋo meŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ka a dii i la, i fanalu ye a dii i la dimbaayaalu la. Ali ka bala wolu la kati, ɲiŋ ne ka ali niŋ i dundi ɲoo la. Ntolu maŋ a fo civil service ali naa politikoo kono de. Bari ali si i lamoyi niŋ hakkiloo la. Niŋ i ye banku diŋolu kala filindi, i kana atolu fanalu kala filindi. N diyaamuta faamasoolu ye bii, wolu fele taa kono. Ka bankoo bee yaayi, oppositionolu i faŋolu la naafuloo ka a fintindi, ka bankoo yaayi. Ka n na haajoolu bula, ka n na dimbaayaalu tu jaŋ, ka n na niidiyaa kuwolu tu jee. Ka bankoo yaayi, ka a fo ali ye ko meŋ be keeriŋ. Bari nte de, n na blameroo ka kaaɲaŋ dulaa soto, because nte maŋ laa ko moolu ye karitoo fayi Barrow le. N maŋ laa. Fo bii, fo siniŋ, n te laa la a la. Bii wo Senelaalu jiibee. I la tiyoolu faŋolu meŋ mu i la tiyoolu ti, i de ye a saŋ boyi daa la, wo a te saŋ na, i ye a pooti sumaŋ. Wo pooti sumandiroo niŋ i ko ntolu la wullinkoolu ye ko, i la tiya kesoo woto i ye taa Basse. Saayiŋ i ye duŋ motoo kono, a ye i tambindi biricijoo la. Moto tiyoo ye biricijoo joo, a ye a laa ite fanaŋ kaŋ, i biricijoo, ite tiya kesoo maŋ baŋ saŋ na. I ye naa i ye muru. I ye muru koteke luŋ kiliŋ noo i ye muru. Wo i ye taa i ye a saŋ price la meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Senoo be koleyaariŋ ɲaameŋ. N ko ɲiŋ daliiloo le ye a ke n na m bee baŋ senoo la. Niŋ a ye a tara ko Gambia jaŋ senoo ka ke ɲaameŋ na, a munafaŋo ka wara wo ɲaama le. I si mansakundaa dookuulaa doolu faŋolu je, i ye resign i ye taa senoo la. Niŋ a tara ko senoo bataa be ɲaameŋ na, a munafaŋo ka ke wo ɲaama le ti. I ye i la tiyoo sene ko i ye fali 10 ne soto. I naata a fo i ye ko faloo be jaŋ 50,000. Saayiŋ 50,000 times 10, wo mu jaŋ ne ti? Niŋ i ye a mee suutii wo suutii ye wo soto ɲinaŋ, a la senoo kono. Fo jaari, moo le be wo saabaŋ na saasaaroo la. Bari i buka feŋ ne soto jee. A bataa warata. Aduŋ niŋ i ye a jiibee developed countries, wolu naafulutiyolu, wolu le ka ke senelaa ti. Bari jaŋ fuwaaroolu, wolu le ka ke senelaa ti. Because feŋ ne buka soto jee, wo le ye a ke na fuwaaroolu dammaa le bi jee, niŋ i ye meŋ korti korti, i ye a domo, i niŋ i la dimbaalu, domandiŋo meŋ tuta jee, i ye karammoo joo i la dindiŋolu ye, pour wo le, niŋ wolu kanata ntelu naata kombo jaŋ doroŋ, n ko finish. N buka naa feŋ fo wolu la sene kuwo to koteke. Feŋ feŋ bataata ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo ɲiŋ mansakundaa, n ko i buka a le be miŋ too le mention na. Bari dinkiraa dantaŋ be jee na agriculture. Kabiriŋ i ye wo noosoo bondi, fo noosoo le mu baŋ, fo penkurulaa le mu baŋ, fo faramasintiyo le mu baŋ, fuloo ɲiŋ, ka a bondi faramasi kono, ka a samba ka a ke agriculture minister ti. Feŋ te beteyaa la wo ministry kono, a nene maŋ beteyaa kunuŋ, sako bii. I bota jee education. Aduŋ ɲiŋ musundiŋo a be education ne de. M maŋ a loŋ fo nuŋ muŋ ne mu a permanent secretary le mu a ti, I don't even know. But ŋa a loŋ ne ko a be education ne nuŋ. I ye a ke education ti, tuus maŋ tara ke kaŋ education. Security. Muŋ na jumaa le faŋo mu interior minister ti saayiŋ? I don't even know. M maŋ a loŋ jumaa le interior minister ti. Yaay. So, ɲiŋ dinkiraa le na health. Wo fanaŋ, bari a naata koyi m ma le, ntelu ŋa a miira ko Samate karanta ɲaameŋ na. I ko Samate maŋ londi soto. N ko ye jaakale, ŋa a moyi news le to baŋ, fo ŋa a read le baŋ. Kabiriŋ alkamba time. Kabiriŋ moo doo ye a safee jee ko moolu ka a miira ko ɲiŋ karanta le. A specialista daameŋ na, aniŋ a la palaasoo ɲiŋ faŋo naata a buloo kono ɲaameŋ na, a maarii ye a bee fo le. Bari ɲiŋ bee meŋ kummaayaata, wo le ye a tinna presidentyaa le kummaayaata a bee ti. Niŋ ŋa president kendoo soto, meŋ ye a loŋ ko a ye kuwolu fahaamu, bankoo ŋaniyoo be a la, moo te a naa la ka a filindi, niŋ a ye ministeriyaa dii moo moo na, niŋ i maŋ i la dookuwo ke, a ɲanta i bondi la jee le, a ye palaasoo dii moo doo la. Bari it is unfortunate bii, ɲiŋ mansakundaa, as far as i be presidentoo faasaa kaŋ, you are okay with your position. As far as kay, moolu be ite kooma, you are okay with your position. I ye tiɲaari ke jee wo, presidentoo la haaju te jee. I la dookuubaliyaa jee wo, presidentoo la haaju te jee. Danko doroŋ moolu ye tara i bulu, i ka a fo a ye ko kana ɲiŋ maa de. Niŋ i ye ɲiŋ maa, i be n na politikoo tiɲaa la le. Ɲiŋ ne ye n na bankoo tiɲaa. Woto ali feeroo ke. Ali be Gambia diŋolu puus kaŋ ne fo m be duŋ na wooloo, na ke la wooloo bala. Niŋ tooroo be wara kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ saayiŋ baake, baake, baake. Ali ticcaalu kumandi, ali niŋ i ye diyaamu, n na dindiŋolu ye muru i ye taa i la karaŋo la. Let's be responsible parents. Ŋa finti ŋa diyaamu ɲiŋ mansakundaa ye, i ye ticcaalu bula. Ticcaalu maŋ tara siikenseŋ na de. Niŋ i ye a moyi hoo, feŋ ne sunkanta. I ye taa niŋ i ye kacaa, ticcaalu ye muru, i ye taa dindiŋolu karandi. Itolu le mu problemoo ti de. Itolu le mu problemoo ti. Because niŋ i ye a tara itolu maŋ tara problemoo, responsibility meŋ be ali buloo kono la. Ɲiŋ ticcaalu mu ali la dimbaayaalu le ti. Ali ɲanta i kumandi la le, ali niŋ i ye sii, ali niŋ i ye kacaa. I la problemoo meŋ ti, niŋ ɲiŋ fonko kuwo le mu, kodi kuwo le mu, meŋ be saata kaŋ radiyoolu kono, ali i la kodoo dii i la. Ali i la kodoo dii i la, because niŋ i ye atolu le bala ali la kodoo la, ntelu naa la jaŋ. Niŋ kari naata miŋ ye a loŋ ko, i ko there is no salary for you ministers and the president, wo luŋ ntelu naa la jaŋ. So, ali ka ali la kodoolu melu taa, ali ka i dookuu, ali la dimbaayaalu le. I fanalu be bataa meŋ bee la. Doolu be provinces, i be bataariŋ jee, i ka taa ticin na le, saatewo doolu to. Billahi wallahi, i la jiiyaa dulaa. Niŋ i ye a yitandi i la, buŋo doolu be jee, hani jonkoŋ buka tara wolu la. I ka i batu le fo suutoo ye taa i kuu. Niŋ i ye a je, dimbaayaa tiyo meŋ ko stress taa. Ali si a loŋ ko a lafita i la dimbaayaa le balundi la. Because ka i la dimbaayaa balundi, wo ka mean moo ye everything ne la. Ite sii la, i ye musoo soto, i ye diŋolu soto, i buka maani saŋ noo. Wo ye sii ke kanawo, fo i ye siyo sanji 30, i maŋ musoo faŋo ɲiniŋ noo. Ali i la kodoo dii i la. Ali i la kodoo dii i la, mansakundaa, ali i kumandi, ali niŋ i ye kacaa n ko, we are tired of this strike things. Niŋ i ye a je moolu ka strike kuwolu fo, kuu le ka ke. Kuu le ka ke. Aduŋ niŋ i diyaamuta, Barrow ye a miira ko meŋ ka problemoo solve, melu ka a fo i ye ko meŋ be problemoo solve la, wo le mu i be aggressive la le. Niŋ i ko pam, i ko pam, they are not helping you. Because luŋ be sii la, i be sii la le faŋo ye a fo ko tooɲaa, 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 ye Arifaa ɲilu ye nte filindi le. I te a je la bii de, because i ye a miira ko bii i ye i kanu le. Ɲilu doolu maŋ i kanu, kabiriŋ i be loo kaŋ presidentyaa ɲiniŋo la, i ye i jele le, i ye kumakaŋo, i ye caricature bee ke i la. Wo moo siifaalu niŋ wolu taata i dendikoo faliŋ, i naata i ka a fo i ye, Mr President, haa, ntolu le ŋa a ke, i muruuta jaŋ. Ka president murundi palaasoo to, muŋ ne wo koleyaata le? Wo maŋ koleyaa. President sindoo for the first time, wo le koleyaata. Bari niŋ president meŋ ye a loŋ ko a be palaasoo to ka wo murundi jee, muŋ ne kalabanteyaalu melu keta niŋ i ye wo ke, i maarii te muruu la jee? Naafuloo be ali bulu le, ali ye a use ka moolu neenee, i maarii te muruu la jee? Feeroo bee niŋ semboo ka tara president bulu le puru a ye muruu a la palaasoo to. Woto niŋ ŋa moolu je ka i sisoo konkoŋ, ntolu le ŋa a ke, n na president Barrow muruuta a la ɲiŋ palaasoo. Janniŋ i ka a fo ko a muruuta jee, jumaalu le ye a sindi jee? Jumaalu le ye a sindi jee? Bii wolu le ka i sisoo konkoŋ ka a fo moolu ye ko ite le bi jee. I maŋ lafi i la, i lafita i kuŋolu la, i la palaasoo. I dalita ɲiŋ ne la. I dalita ɲiŋ domori siifaa le la, per diem baluwo, salary duufuriŋ domoo, moto ɲimmaa borindoo, i ye wo le ke i la entire baluwo bee kono, a jarita i ye kuu doo la. Because i ye a loŋ moolu maŋ kiliŋ yaa. Kaatu nte de ɲiŋ Barrow mansakunda, n be palaasi jumaa le faŋo foloo foloo? Vice president. Hani a tara ko ɲene ko n be ke la vice president wo le ti, n faata. Bari moo doolu, as far as position is concerned, wallahi a jarita i ye kuwo bee la. Ŋa moo je muŋ ye a loŋ ko ate be APRC Fabakary le. Ŋa ɲoo loŋ ne long time ago. N be debate kaŋ, muŋ ne ye a ke n na, ate ɲanta tara Fabakary APRC. A ko n ye haa, because i ye a loŋ, niŋ i bulata ɲiŋ nooma, ite fanaŋ si, i maarii si sii noo le, i fanaŋ ye opportunity soto, i ye dookuwo dii i la, i maŋ a je i ye dookuwo dii Seedy Njie la, i ye a dii Fabakary, a starta ka i la moolu mention. N ko a ye, this is the problem we have in this country. Because you can't convince me on anything niŋ a maŋ ke n be tara la jee le puru n fanaŋ si palaasoo soto. That's the type of people we have in this country, the type of politicians we have. Bari ite te loo noo la, i ye daliila koyoo fo, daliiloo muŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke ite dammaa la interest, bari bankoo moolu bee la interest loŋ puru ka kafu ɲiŋ president ma ka dookuwo ke. Reason ti jee, niŋ a maŋ ke n be palaasi ɲiniŋo dammaa la jee. Bari niŋ nte, n ko a ye ko ali maŋ ɲaŋ na ka Babil jamfa. Duniyaa mu yelemaŋo le ti. Niŋ i ye party soto, party maŋ ke ko moo kiliŋ ne ɲanta lead la, niŋ wo bota jee doroŋ, party ye jenseŋ. Hani, ali n fanalu ye kara banku doolu la. Wolu ka partiyo ka tara jee le, a ye president wo produce. Fo president wo ye a la time ke, wo ye baŋ. Hani saayiŋ partiyo ɲiŋ be exist kaŋ. N ko a ye ko so APRC, niŋ atolu tarata jee, ali be ali la mistake olu le rectify la. Melu maŋ beteyaa, ali ye wolu bondi, melu beteyaata, ali ye wolu dundi. And life continues. Bari niŋ ite ko kaari bota le doroŋ, nte maŋ tara feŋ soto kaŋ jee, but because of i ye a loŋ ko i te palaasi soto noo la jee, wo le ye i bondi jee. N ko a ye woto wo palaasi kiliŋ kuwo meŋ ye i samba jee, wo le ye i bondi jee. Aduŋ wo le fanaŋ ye i samba Barrow yaa, wo le fanaŋ be i bondi la jee. So ite maarii te tara dulaa to. Nte maŋ a loŋ i ka i miira i la dindiŋolu be history read la ɲaadii le, fo i seleta ite maarii la kuwo kaŋ, i la baluwo kono, ɲiŋ bankoo kaŋ, as a politician. This is the problem. Staff Fofana, Lamin Yabo, ŋa ali bee kontoŋ. So fo i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko politikoo kono, i ɲanta ka lamoyiroo ke. Bayiri ɲiŋ patiyolu bee ye manifestolu le soto. I lamoyi wo manifestolu la. Niŋ i maŋ londi soto kuwo meŋ to, i ka lamoyiroo le ke. Niŋ i ye lamoyiroo ke, i la miiraroo niŋ moo meŋ na miiraroo keta kiliŋ ti, i niŋ wo le ye taa ɲoo la. Bari jaŋ, moolu buka miiraroo moyi de. Moolu ka wuli le doroŋ i ye moolu divide. Ŋa moo je a ka a fo n ɲe ko, wo fanaŋ ko n ɲe ne ko, a ko n ɲe ko man de ma buga UDP de. Waaye yéen lu tax always Pa Ousseyn, lu tax always Pa Ousseyn? N ko a ye ko yow doo politicien. N ko a ye ko yow selfish man nga. A ko n ɲe yow danga yabaate. N ko a ye baax na. Because a maŋ daliila le fo n ɲe muŋ ye a loŋ ko at least n niŋ a ɲanta debate la. Wo le ye a tinna n ko a ye ko you are selfish. Pa Ousseyn is the leader of a party you think you love. You should not come there because the party leader, ntelu ka wo le tambindi. Niŋ i lafita i faŋo te naa la jee, i ye naa palaasoo ɲiniŋ, ŋa a jiibee fo m be tambi la. Bari bii de i be a ɲiniŋ na de. Bari waatoo meŋ na, niŋ moo buka a ɲiniŋ, a ka tu baabaa dammaa le bulu. Wo tumoo tambita le. Gambia is a funny country. Moolu bee niŋ i la miiraroolu, i be kuwolu samba la ɲaameŋ na. Janniŋ m be programme kumfaa la, n lafita diyaamu la n kanuntee baa, Mansa ye a buloo laa a kaŋ. Doo mu party diŋ ɲoo le ti, m maŋ ate loŋ, bari Seeku, ŋa ate loŋ ne as a family. Ntolu le bota dulaa kiliŋ. Ntolu le bota Ɲaakoyi, ntolu le na dindiŋyaa ke ɲoo kaŋ Ɲaakoyi, fo bii m be jaŋ. President o, m be i yaamari la i la ɲiŋ coup d'État meŋ ye a loŋ ko i la moolu ko i ye ko coup d'État le mu. Bankoo bee be balandiŋ, m be wo moolu le kono ko coup d'État maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Kalabanteeyaa le daamutata koteke. Kalabanteeyaa meŋ ye a loŋ ko moolu, they will have a personal problem with people. I be a connect la to Mansa puru ka i tiɲaa, ka i murundi kooma, ka i damage. Lamin Conte, a ko, Hamat Bah, if you are listening, what have you done to Badara Joof? We know it, please let the poor man be free. Hamat Bah of NRP. Hamat Bah. Anyway, Lamin Conte, i la diyaamoo duufuta le. A duufuta le, bari kuu wo kuu ɲiŋ duniyaa kono, a ka munta le ko i ye kaaboo fuyi doroŋ. As far as samaa be naa la, a be finti la domandiŋ domandiŋ. M be wo kuwo bula la wo le to. Bari ka a fo ko Gambia, m be a fo la bii, ali moo mondi ye a cika, ye a samba baŋ kaŋ. The same system, ɲoo kele system, Mansa Kunda, wo le muruuta naŋ, aduŋ that is what we are going to face. For i ka start ka moolu bayindi. Aduŋ moo doolu ye a miira ko ka ke international faniyaa foolaa ti bankoo kaŋ, Mansa niŋ moolu teema, wo le be ite succeedindi la. Ka kuma moyi dulaa to, ka bori ka taa jana, ka moolu moyi i be feŋ discuss la, i ye i la telefonoo taa. M baadiŋolu, puru m bee na beltoolu siti. Let's tight our seat belt. Dictatorship is back. At the same time, wo kalabanteeyaa ɲoo boolee kuwolu is back again. Because hadamadiŋolu, i dalita a la le. Gambia moo kurumbaalu le be jaŋ. M bee si hakkiloo tu again. I ye a start le koteke ka moolu record. Ka tee i ye a ke diyaamundi feŋ na. I be i record kaŋ puru i be i implicate la ɲaameŋ na problemoo kono ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka i invite dulaalu to. Ka i la kuwolu kisi kisi. Ko nuŋ to exactly meŋ keta jaŋ. Hani i ko doroŋ Yaya Jammeh doroŋ, moo doolu bi jee feŋ maŋ ke i la dookuwo ti, ka moolu cika ka i samba NIA. Ka a fo i ye ko kunuŋ, ŋa a moyi le ɲiŋ ka kumoo meŋ fo president, ŋa a moyi le i be kuwo meŋ kuru kuru kaŋ, ŋa a moyi le i lafita ɲiŋ ne ke la. ECOMIG be bankoo meŋ kaŋ. Ntolu la soojaroolu maŋ tara president o guide kaŋ. I ye a loŋ hani n fanalu maŋ ke military ti, m maŋ any security experience soto noo, but this is common sense. Niŋ i ye a je ECOMIG ye a naati jaŋ, n ko puru ka kayiroo le sabatindi. Aduŋ hani ntolu mennu ye a loŋ ko m maŋ security knowledge soto, ŋa a loŋ ne ko puru ECOMIG be siiriŋ daameŋ na ko maarii coup d'État. Niŋ i ka be ECOMIG win la, UN le bi naa la ko. Aduŋ m maŋ a miira ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ ŋa soojari soto meŋ si ECOMIG win noo, wo le ye a tinna kabiriŋ i naata kuwolu banta. So, mind be wo dii la i la ɲaadii le? Ɲinnu ka meŋ explain ntolu ye, i ye moolu mennu toolu mention. I be coup d'État faŋo, i be a ke la ɲaadii le? Kaatu ntolu ka coup d'État mennu ka pass jaŋ, Yaya Jammeh ka i sindi paneloo to, doolu ka explanation o ke. Wolu ka mennu fo ntolu ye, wo le mu ko, kaari le ɲanta kini buŋo, kidoo be daameŋ na. Haa, kini buŋo ɲiŋ. Ŋa moo le fenke wo assign wo to, meŋ be tara wo to, puru niŋ kuwolu starta, wo le be kidoo dii la soojari doolu la, mennu be kafuriŋ ntolu ma. Communication olu i be i kuntu la ɲaameŋ na. I be, comme like, i doo meŋ keta nuŋ jaŋ fanaŋ, mennu ye a loŋ ko wo maŋ ke soojaroolu, ama jaŋ soojaroolu ti, mennu bota naŋ Europe. Fo i naata wo 31st coup d'État ɲiŋ. Wolu president faŋo maŋ tara jaŋ ne, wolu naata ka coup d'État ke. Bari n ka a moyi soojaaroolu melu ka coup d'État ke, wolu ka ke palaasi tiyoolu le ti. Wolu ka ke commander le ti, moolu melu ye a loŋ ko they command lot of soldiers and they answer to them. Bari nte maŋ meŋ understand ɲiŋ kono, ɲinnu ka moolu melu fenke, n nene maŋ i too moyi, at the same time, palaasi te wolu bulu. Saayiŋ ɲiŋ soojaari doolu be dankuŋ na meŋ na. The saddest part of it, i ye ɲiŋ civilianolu melu taa, ka i too dundi jee. Aduŋ ɲiŋ ne ka ke nuŋ jana fanaŋ, kaatu former regime fanaŋ, niŋ coup d'État meŋ sonta doroŋ, fo i ye few civilianolu taa i ye i dundi jee ko wolu fanaŋ, niŋ wolu be communicate kaŋ ne. Kisi kisiri maŋ ke foloo, i ye wolu cika, i ye i samba, i ye i sindi. I ko i ye i accuse le. Bari foloo foloo i ye muŋ ne fo, ko haa, i daa be coup d'État to le. Saayiŋ i ko i ye coup d'État kuwo moyi le a be fo kaŋ, i maŋ report. I ye coup d'État kuwo moyi le a be fo kaŋ, itolu maŋ wo kuwo report. Saayiŋ ɲiŋ labaŋo i be wo le fo kaŋ. Ali te Gambiyankoo bee seal noo la de. Hani, ɲiŋ coup d'État Gambiya diŋo meŋ be ko a maŋ soto, nte be wo moolu le kono, a maŋ soto. Planoolu le setta again. I lafita moo kuruŋolu melu ye a loŋ ko wolu la baluwo mu kuruyaa dammaa le ti, ka moolu taa ka i dundi problemolu kono. I si a je mansayaa buloo le kaŋ. For one reason or other, fo i niŋ a be ɲoo saba kaŋ dulaa le la baŋ, fo i ye a jawuyaa le naturally baŋ, fo i buka a loŋ a la politikoo baŋ, i be a kele kaŋ wo le la baŋ. Because ɲiŋ boyoo jiibee, kaatu Seeku wo maŋ ke politicianoo ti. Bari Mustapha mu politicianoo le ti. Aduŋ a bota parti jumaa le kono? UDP. Aduŋ niŋ a tara Mustapha mu NPP nkoo le ti, a kuwo i te a moyi la. I si a fo haa, ɲiŋ mu NPP nkoo le ti, ali kana naafikiyaa ke ka moolu dundi ɲoo kono, ali be NPP tee la le. Bari niŋ Ala sonta, Ala niŋ jaahaa horomoo to, i be funti la naŋ kayira kono le. Kuulu le diminta ɲiŋ ti meŋ tambita. Bari ɲiŋ fanaŋ diminta le de. Ka moo bondi a la dimbaayaalu kono, tappaleyaa niŋ faniyaa kaŋ, ka tara ka a sindi ka ɲiŋ ɲoo ripootoo, wo le muruuta naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ koteke ɲiŋ ɲoo ripootoo. Ɲoo ripootoo naata le de. Aduŋ telefonoolu siyaata bii le ka tambi kunuŋ na. Moo bee si a hakkiloo tu. Kaatu hakkiloo tu meŋ na, niŋ i te meŋ fo la publicly, ka naa sii media to ka a fo, i kana soo i niŋ moo fula, moo saba ye a fo motoo kono, or bitikoo kono. Because a maarii si naa noo le, a ye feŋ set, a ye ite diyaamundi, ite diyaamu, i ye diyaamu, i diyaamu, i la kamfaa diyaamoo, i ye a fo, niŋ i pareeta i ye wo tamba i ye a play. Aduŋ niŋ i ye i cika i ye i samba jee. I la dimbaayaalu, nte ka miira wo dammaa le la. Kewolu melu be jaŋ, moo jamaalu ka a fo ko n ka depensoo save le, wo ti jee. I ka depensoo taa le, niŋ i ye meŋ dookuu i ye a dii i la dimbaayaalu la. Niŋ i ye wo maarii cika, i taata a sindi dulaa kiliŋ. Ɲiŋ soojaroolu wo, ɲiŋ civilianoolu wo, wolu la dimbaayaalu melu be kooma, wolu be ɲaadii le? Niŋ a tara ko tooɲaa le mu a kuwo ti, ali i samba kiitoo to, kiiti tariyaa, duniyaa bee ye a laŋ kenema, ŋa a loŋ meŋ keta. Bari ka a fo ko miŋ ka i sindi dulaa kiliŋ, n be investigationoo la, wo investigation teamoolu, wolu la investigation nene buka baŋ, i ka lafi a ye jamfa le, kaatu i ka kodoo le soto jee. I la sitting wo sitting i ka kodoo le soto jee. Wo muccoo be soto la daameŋ na all the time, wo beŋ buka baŋ. Niŋ bii n taata beŋo la, i ye 5000 dii, or 10,000 dii moo mondiŋ na. Next meeting fanaŋ n be hawju le wo ye naa. Hani niŋ kuwo ɲanta baŋ na luŋ meŋ na, n ka a fo le ko ŋa a adjourn puru next meeting wo 10,000 si naa koteke. This is the way ɲinnu ka tara baluu kaŋ ntolu kaŋ. Bari laakira fanaŋ be duu la le de, niŋ n maŋ kuu noo duniyaa, Ala be kuu noo la n ɲe le laakira sini. But this is very sad. Aduŋ Barrow, ɲiŋ 4 years o meŋ ye a loŋ ko n be ɲaatiliŋ kaŋ a la teŋ, a si diyaa noo moolu la le de. Bari a la end results be ke la ɲaameŋ. Kaatu i maŋ a je, Lamin Conteh ye hakkiloo bulandi Brother Hamat Bah la. Kaatu a la sister le ye a ke n na, n ka a fo a ye ko Brother Hamat Bah, wo mu n teerimaa le ti. Brother Hamat Bah la. I maŋ a je kabiriŋ a taata a la Congress to, a felenta a ka start koteke ko niŋ Barrow lafita third term la, a be a support la le. Aduŋ ntolu ŋa constitutionoo meŋ safee noo niŋ i ye a fayi banta, term limit was mentioned there. Ka a je ko mansa wo mansa siita, ite ye two term ke, niŋ i maŋ meŋ ke noo wo to, bo jee doo ye naa. Bari niŋ i ye a je saayiŋ i ka i miira third term la koteke, i ye a miira ko baluwo kono ɲiŋ ne ɲanta ka continue doroŋ. 3 years o dooyaata i fee, i ye a ke 5 years o ti. Saayiŋ 5 years o dooyaata i fee, i ko 10 years. Saayiŋ futata 10 years o fanaŋ labaŋ dulaa, 10 years o fanaŋ be dooyaa kaŋ i fee. Bari inshallah, a bandiyaata le mu, a tappaleyaata le mu, a suuɲaaroo to le mu baŋ, N maŋ a miira ɲiŋ next election, wo niŋ election doolu be ke la kiliŋ ti. Because n karanta le karaŋo miŋ ye a loŋ ko nene maŋ a loŋ ko bii i be sii la. Kaatu niŋ IEC le mu, Pa Mamadou Njie, wo ɲanta resign la le faŋo silaa ye daa. A la record is just too much. I ye a beteyandi fo i ye a bee tiɲaa. Feŋ maŋ beteyaa koteke. Ite ye taa doroŋ, denkiloo meŋ jaloolu ye a laa i tee, ite niŋ wo ye taa. Wo le be tara la ite la fayiloo kono. I mamariŋolu niŋ i mumuriŋolu, i be a karaŋ na jee, ka a fo ko i ye meŋ ke banku diŋolu la. Niŋ i be moo ke la jee, Ala ɲaasilaŋ moo ke jee, miŋ ye a loŋ ko meŋ keta, wo le be landi la taabuloo kaŋ. Bari ka a fo ko mansa le, mansa kaari 50 something percent ŋa i win walla, ite le wo 57 percent wolu faŋolu wolu le. Moo buka bula i nooma, moo buka taa i la mitiŋo to, fo i ka kamfaa, ite ko ite ye moolu win le. The Mbahal government. The Mbahal government. Ɲankataŋ government. Ŋa ɲininkaaroo meŋ ke, ɲiŋ ɲankataŋ government, jumaa le netatu wo ti? Jumaa le mu caali simboo ti? Jumaa le mu ɲeejaaroo ti? Jumaa le mu kaani meseŋo ti, aniŋ jaba jamboo, aniŋ kaani baa, aniŋ jakatoo, aniŋ kanjoo? President a ye faŋolu describe kuu le. Wallahi, niŋ ali ye systemoo faŋo jiibee, a ye meŋ fo exactly. I ye a loŋ Ala mansa baa le ti. Meŋ ka tara sondomoo kono, a fanaŋ waati doo la a ka wolu le fintindi. Waati doo la a ka n bula le, a ye n jiibee ŋa timi le tama la siloolu kaŋ. Bari wo le bi jee. Bari nte de, ayite moolu bee, i bee niŋ i fansuŋ moolu lemu. Bari ŋa netetuwo identify le, ŋa kanjoo identify, jaatoo ye tee, jiyo ye sari. Ŋa wo fanaŋ identify le. Jaba jamboo niŋ maafe jaaroolu, wolu le tuta jee. Baadiŋolu, ka ali bee tentu, ka ali jayi Ala la mari kuu ɲiimaa la. Inshallah, fo programme koteŋ. N na dandalaaroo hani saayiŋ a te baayi la, aduŋ ntolu be continue la ka diyaamu. Baaba la Commando fanaŋ na problemoo ye n tara nuŋ Sénégal. N maŋ taa nuŋ jee. Bari anyway, n be a kontoŋ kaŋ, ŋa kuu kiliŋ ne je de. Moolu be a kontoŋ kaŋ ne fo i ka saajiyoolu naa de. Baaba la Commando, I'm coming, ɲiŋ saajio bee te domo la n kooma. Ɲiŋ bee ye a yitandi le ko, ndeysaan, UDP, ŋa kuu kiliŋ je UDP patiyoo la kuwo la. Moolu ye ɲoo kanu le fo a keta baadiŋyaa ti. Wo le ye a tinna patiyoo ɲiŋ niŋ moolu ka a fo ko a be tee la, I just laugh. Ɲiŋ patiyoo tambita tee la le. Nte ŋa kuu je ɲiŋ patiyoo kono, haa, wo ye nte konoo faa le. Niŋ i be dewundiŋ, i la kayira, kayira tana, UDP-nkoolu be i bala doroŋ, i be i bala doroŋ, i be i bala doroŋ. Aduŋ wo le ye a ke n na fanaŋ niŋ ŋa mansa sindi, a be a siita next election, n be ɲoo kanu la wo ɲaama le, n be dookuwo ke la wo ɲaama le. Because i ye ɲoo kanoo je, wo le ka kayiroo wuluu, wo le ka maakoyiroo wuluu, wo le ka kayiroo sabatindi. Bari ali be mansa kunda, ali be ɲoo bayindi la, ali be ɲoo koŋ na. Hani ite maarii ye ɲiŋ i la boss la kayiroo je, i si i siŋo loo a kaŋ. Niŋ boss fanaŋ ye kayiroo soto, a te soŋ na hani domandiŋ fayi la koomankoolu ye. Atelu ye a miira mansa kundaa be taa la ɲaadii le? Bari Gambiyankoolu ye faasaaroo ke. Faasaaroo, n ko waati doolu moo doolu la safeeroo, niŋ i ye a karaŋ, a ka munta ko i ka a dii sondomoo le kono. Gambiya dinke doolu de, wolu be a kata kaŋ ne, n be duwaa la i ye fo Mansa Tallaa kana moo sondomoo bondi tooɲaa kaŋ fereŋ, ka i samba seetaani la karoo la. Ala mu ŋa tu tooɲaa kaŋ, fo n fanalu si bankoo soto, bankoo muŋ ye a loŋ ko n si tiitari noo a la. Senegal jiibee, ali n ka karaŋ faŋ compare Senegal la, Senegal wolu ye ntolu daŋ ne long time ago. Senegal, niŋ i be diyaamu kaŋ feŋolu daa seerita, i ka a fo i ko haa, niŋ i taata Senegal teŋ, Senegal wolu la feŋolu daa be seeriyandi, bari wolu ye a loŋ ne i la mansa kundaa ka i la naafuloo ke daameŋ na. Wolu tambita ntolu la le fewu. Ali moolu ɲininkaa melu ka taa jee. Bari ntolu, maa soto kooma, maa soto ɲaato. Baluwo be koleyaariŋ, developmentoo melu ɲanta ke la, wolu maŋ tara ke kaŋ. Ntolu la kodoo be sinsiŋ sooriŋo le kono, a ka tu joloŋ na. A ka tu joloŋ na, a ka laa itolu buloo kono, ntolu la sinsiŋo ɲiŋ te faa la, sako n si a kafu ɲoo ma ka any development ke. Ɲiŋ ne mu Gambia la problemoo ti. Bari ticcaaloo, Mr President, kuu maŋ fo i la kuwo to. Dindiŋolu ye taa karaŋo la. NPP-nkoolu melu be i nooma, ali tooɲaa fo president wo ye niŋ ticcaaloo diyaamu, our children are sitting at home. This is not fair at all. Bari ali te diyaamu la de. Niŋ moo meŋ be ali kono, niŋ a maarii ye diyaamu kiliŋ fo miŋ ye a loŋ ko wo maŋ diyaa ali tuloo ye doroŋ, ali ye wuli naŋ, ali be a fo la a maarii ye ko, haa, ɲiŋ faŋo maŋ ke NPP ka ti, ɲiŋ mu fonkoolu ti. Hani saayiŋ n ka n na programme close ko, wandi diŋolu mennu ye a loŋ ko i ye i bula, ali ŋa taa, ali i samba kiitoo la, i la kiitoo kana jamfa ɲoo la, puru tooɲaa ye sabati, because ɲiŋ coup d'État, a ye moolu jaakali ɲaameŋ na, banku diŋolu jaakali ɲaameŋ na, ŋa a loŋ a ye atolu faŋolu jaakali wo ɲaama le. Niŋ a tara ko time le naata koteke ka ɲoo report, ka ɲoo implicate, m bee ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ. M bee ye a loŋ ne meŋ be keeriŋ. Woto moo bee si hakkiloo tu, surtout oppositionolu. Ali si hakkiloo tu. Ali diyaamu ɲoolu, ali taa ɲoolu, ali meeting ɲoolu. I niŋ meŋ bulata motoo kono, i fo kumoo niŋ kee kuwo, ali bee si hakkiloo tu. Kaatu systemoo muruta naŋ ne koteke de. Puru i niŋ moo meŋ maŋ tara parti kiliŋ, a ka meŋ fo a maŋ diyaa i ye, a be meŋ faasaa kaŋ a maŋ diyaa i ye, i ye set up ke a ye puru i be a dundi la mansa buloo kono ɲaameŋ, i ye taa sendi dulaa kiliŋ, i si a je ite ye kontaani. A muruta naŋ ne. A muruta naŋ ne. Woto ka ali bee tentu ka ali jayi, Ala maŋ tiloo kayiroo siyaa la, ali abaraka baake.